Komisaun A ne'ebé trata asuntu justisa no konstitusionál iha Parlamentu Nasionál halo ona audiénsia ho konfisaun relijiozu sira kona-ba preokupasaun ba tratamentu dokumentu. Ne'e pedidu ida ne'e la'ós buat ne'ebé hanesan formál tebes ne'e. Hanesan pedidu ida ne'ebé husi CSMP maka organiza ho komunidade relijiozu sira iha Timor, hanesan musulmanu, protestante, komunidade Hindu sira, Konfúsiu sira. Mai hato'o sira-nia preokupasaun kona-ba komunidade sira-ne'e, liuliu sira-nia oan sira ka ne'e, difisil atu asesu ba tratamentu dokumentu Estadu nian, hanesan sertidaun RDTL, bilhete de identidade, ne'e tanba iha Kódigu Sivíl hatete, kritériu sira atu rekoñese dokumentu sira hanesan referénsia hodi bele trata dokumentu sira-ne'e, rekoñese dokumentu sira ne'ebé maka sai husi Igreja Katólika. Entaun, ida-ne'e mak sai hanesan sira preokupa, sira mai hato'o, sira sente katak hanesan asisténsias Estadu ninian, liuliu asisténsia públika sira hanesan, sira sente diskriminadu.